Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene timakhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi, a Bon Kalindo, amene ndithu ndi mkulu wa bungwe lija la Malawi First, the People First, akudandaula za ngongole za dziko la Malawi. Padakali pano ngongole za dziko la Malawi zafika 15.1 trillion Malawi kwacha. 15.1 trillion Malawi kwacha ndithu ndi ngongole zimene dziko la Malawi linakatenga ku mabungwe komanso mabanki osiyanasiyana. Ndi a Bon Kalindo akuti ayi, dziko lokhalira ngongole ndi dziko losokonekera limene ndithu anthu ake amakhala osauka moyo wawo wonse, komanso dzikolo silingatukuke chifukwa chakuti ndalama iliyonse ikabwera imakhala kuti ikupita kobweza ngongole. A Bon Kalindo akutinso zisankho za 2025, anzathu azipani zotsutsa akhale tcheru, chifukwa kuti mbuyomu akhala kunena kuti kubera zisankho imakhala process, ndipo anzathu azipani zotsutsa ayenera ndithu kuti akhale tcheru ndikuonetsetsa kuti zimenezi sizikuchitika pamene ndithu dziko lino likukonzekera kupita ku zisankho za 2025. Komanso iwo ndithu abweretsa nkhani ina yovuta kwambiri imene akuti mdziko muno ati mwafika ndithu azungu amene akufuna kukagula kampani yokonza shuga ya Salima Sugar. Nde nkhani zonsezi tiwalola Bon Kalindo kuti azitambasule okha modi awalero pano pa Nyasa VoiceBox. Banja la ngongole silimakhala banja labwino. Kaya ndiwe mzimayi umangongola ndalama pa banjapo, kaya ndiwe mzibambo, kaya ulipo wekha, koma nangati lili banja longongola ndalama kwa anthu, lokhalira ngongole, akatapira mkati, uziwe kuti siku lina uzagulisa ana, siku lina uzabesa zinthu zako, siku lina anthu ena azabwera ndikuolapo katundu wako. Ndipo banja lotero lokhalira ngongole silimatukuka, chifukwa palibe chimene chimayendapo pa khomopo. Ndipo ngati ali mbambo amene akupanga zimenezi, anthu omuona amamutenga kuti bamboyo ndi wopepera. Ngati alinso mzimayi, anthu amamudabwa kwambiri kuti kodi mzimayi wotero ndi wamtundu wanji ongokhalira ngongole? Ngati muli pa banja inu anzanga osauka, koma amuna anu angokhalira ngongole akatapira, munthu mamuna otereyo mukuyenera kuti mumupewe. Komanso ngati muli pa banja inu achimwene, ngati mkazi anu angokhalira kumakuputirani ngongole, mkazi otero mukuyenera mumupewe, chifukwa siku lina adzakupezesani mavuto. Chimodzimodzinso ziko, ngati kuli ziko limene limangokhalira ngongole, ziko limenelo anthu ake ali pa mavuto, anthu amene wazasauka moyo wawo wonse. Ndipo dziko la ngongole silimakhalanso ziko ayi, koma imakhala barracks, chifukwa anthu amene momolo zitavuta zitatani, ndiye kuti ali ndi atsogoleri amene mitu yawo simayenda bwino, amene samaganiza bwino, ndipo zikolo anthu ake amakhala osauka kwambiri. Ndamva chisoni nditamva pa wairesi komanso kuwerenga mu nyuzi kunena kuti tsopano boma la Chakwera langongola ndalama ku mayiko osiyanasiyana zokwana tsopano 15.2 triliyoni. Ineyo kudabwa kuti kodi tsopano ndalama zimenezi